Komjai Nising Amaga Chamapan Marifutara Mathoidagi Hauna, Kuki Militant Singna Moreh, Manipur gi border town Moreh Dagi Tanthokkhiba, Mafam asida Hana Khunda-Leitahandriba Tongan-Tonganba Furup Singna Meeoi Pumnamak Amuk Hana Khunda-Leitahandriba Yahanaba Amadi, Khunda-Leitahandriba Yanaba Khongthang Ama Laukhatriba Phaoba, Moreh da Kuki gi IMUNG AMATTA Leiba Amadi, Khundaba Yahanbiganu Hana, MEETEI Council Moreh, MCM na India gi Prime Minister Narendra Modi da Memorandum Pisinduna TAKSINKHRE. MCM ge General Secretary L. Brojendro MEETEI na ngarang Prime Minister da Tanthokkhiba amadi Union Home Minister Amit Saha amasung Manipur gi Chief Minister Nongthamam Biren dasu copy amam Tanthokkhiba memorandum aduda hauzik Moreh da leiriba fibam gi matangda marik sumba wafam sing thamladuna mahaki mideng changbinaba amasung mathau taba thabak lokhatbinaba taksankhe Moreh da leiramba furup sange historical composition gi matangda council asin hai Moreh kauba India Myanmar ngamkhaida leiba town asi MEETEI Tangkhul Tamil Punjabi amadi MEETEI Pangal Singna punna sengalakhibani Kuki Singdi yamna konna changlakhibani Makhoigi marakta ayambadi Burma Myanmar dagi changlakhiba illegal immigrants singni Moreh da leiramba Meeoi furup singbu Kuki Militant Singna amadi makhoibu saugatpa singna Tanthokkhiba si English lising amaga chamapan marifutara mathoigi matungdagi haukhre Council gi achetpa firapti Moreh thadoklaga Tanthokkhiba Meeoi Pumnamak Moreh da Amuk Hana Khunda-Leitahandriba amadi bakhoigi hingna balambi sembigadabani haibasini asigumba Khunda-Leitahandriba yanaba thorang paikhatriba Phaoba Moreh da hosik leiriba sing yauna Kuki gi IMUNG AMATTA leiba yahaloidabani aduna Moreh da furup sing punna hingminaba yaba khongthang paikhatpa tangai fade haina MCM gi memorandum aduda pale Moreh da ihan Hana Khunda-ba haurakpa Meeoi furup sing gi matangda MEETEI Council Moreh na memorandum asida mayek sengna palladuna MEETEI na majority oiraga Tamil na mathangda leirakhibani haina pali Kumjai lisna maga chamapan yang kai mathoida Moreh town gi missing supnagi chamaga supna nipan khaktani ingsok lisna maga chamapan humfuma toida chatruka marifutara da hengalakhe ingsok lisna maga chamapan humfutara mathoida lising ahumga chawnga marifuma thoida hengalakhe hari Kumjai nisok lisna maga chamapan Humfutara nithoida Manipur na statehood fanglaba matungda apikpa town committee ama semlaba matung ingsok lising maga chamapan marifuma thoida Moreh gi missing lising taret ka chatruk humfutara nipan yaurakhi haina memorandum asida pale Moreh town gi wat mapal lebagi manungda mangada haibadi ward number 3 4 6 7 8 amadi 9 da MEETEI singna khundaribani MEETEI taba lekai sing adudi Hainau Makhong lekai Turel Wangma lekai Khunau lekai Bajar lekai amasung Prem Nagar lekai ni Zau lekai amasung Baite lekai haiba Kuki Jo taba lekai ani khak leirambani naga singna MEETEI ga nakna leirambani hari